ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo ita alawas a napaulwan. Napaay at tarigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ada ka matgayaman dito'y waig. Inunaan lak ngayon may naglaba ah. Nagpudot nga minti agi balaybay no nangatun-tun dya ini. Sa bagay ah. Huwag gayam. Di ka di mauma itibiyag dito'y away. Ay, ati kayat mo asawan. Di mon kayat tagna dito'y away tayo. Kaya't kumatag na iti syudad. Makauma dito'y. Papanam kumangay ijay syudad. Awan mo't kabagyam ijay. Apay nga iti kaadalan ta iti high school ani Eva. Adda trabaho na iti syudad. Adamot namin kabsat na ijay nga da trabaho na. Masapul ka di nga adda kabagyan. Tapno makatrabaho iti syudad. Oy, narigat kagyan ijay syudad. Masapul nga agabang ka iti pagyanan. No awan trabahom, awan pagbayad mo iti abang ti kwarto a pagyanam. Payakas la problemado ka. Anya ka di ti parikot mo anak kaw. Nauma akon itibiyag dito'y away. Kaya't ko timapan iti syudad. Ay, nagrigat na itang arapaap mo. Babae ka pa'y maangarod. Ikakidin ni gasang-gasat ti Masakbayam ijay. Inak agbirok iti trabaho nang. Nalakaaya ti agbirok iti trabaho nga wam makadwam. Babae ka anak ko. Amang ano adamaday ang mapasamak kang kaijay. Anya kumangay ti mapasama kanyak nang. Uray sales girl, waitress, mabalin amin. Imbag dito'y away, ta sigurado asaan ka may sagmak. Nauma ak ngarudan nang. Bareng makasara kak iti naimbag agasad ijay syudad. Ay, saan ka kumagagpasyudad, anak? Sa maysa, masapol nga da kwartam no agpasyudad ka. Maghatang amin ijay. Awan ti madawat. Itaman pa yan nakalagip ka nga umay pumasar dito'y balay, kaanakan. Adda parikot ko ulitag. Da kayo lang ti amok a makatulong kanya. Anya aya ti parikot mo. Kanya niya ti maitulong ko ken ka basang. Pautangan na ko may ti kwarta, tamapanak ijay syudad, uncle. Anya ti kunam. Mapan ka ijay syudad. Wen nga rod, uncle. Inak agbirok iti trabaho kijay. Ay, narigat ti mapan ijay syudad, basang. Nang runa no awan kaduam. Saan mo't ati kadwak ti agbirok iti trabaho, uncle? Siyak ati agbirok iti trabaho. Kasano no awan mabiro ka madagos, pagdagosam ngay. Adda sigud aka adalak nga adda ijay, uncle. Awagak no adda akon ijay syudad. Ibagak amakidagusak pa'y kadakwada. Nabayaga ko namang idat-daton iti ayat ko. Ngamapay adi na pala sumbatan, beya. Apay kumasong batan ka. No makiasawa akan ka, agnanayo nak aman nalon akaskan ka. Diyak kaya ti manalon. Saan mat adakas ti agtalon? Saan adakas? Ngam na uma akon itibiyag ti manalon. Saan mo arumbang akaumaan ti agtalon? No awan ti manalon. Awan magatang apagbiag dagiti tattao. Agawid kakit din. Ingka mang kita iti sabali akatakunay-nay mo nga agtalon. Ay, sabay ko ma. Tagbaliw day tapangadang mo. Ladingita, ngam din to pulos agbaliw. Diyak kayaten ti lumutlot iti kapitakan. Oh, apay akas na ti itsuram amagmag na. Nalpay ta abagam, ken mabilbilang matiod lang mo. Nasakit unay ti barukong ko. Jackson maidanon ni Jay Balay mi. Ada ka di sakit mo iti puso? Kayat mo takaduan kay di ospital? Awan sakit ko. Nasa unay, gapu iti ayat. Ayat? Ha? Kung naglakit din no niya tinapasamak ken ka. Ha? Di ka maawatan? Binastad nak ti gayem mo. Di na kano kaya ti manalon akas kanyak. Saan nga ta rinabak nakalaang?
Unay butasan na kaya ti Manalo nan? Agtaltalon mo ti pamilyada? Isu nga ron anasaktanak unay. Jak ni namnama, akas jay ti bagana. Talaga ka, day, amapan ka ijay syudad, anak ko. Awan makapagbaliw iti pangedeng kunang. Ay, kadayon ka nga rod nga umay pumasyara. Uno saan, umawag ka akanayaon. Wenang, bareng makasarakak ijay itibak ng apaki asawaak. Daita ka diti kang runaan ang makagapaw. No apay amapan ka ijay syudad. Ibagata na kasta nanang. Ay na, madanaga naklakit nga rod ka. Ang mga numaysagmak ka. Masapul nga aramatek ti kinapintas kan sirib ko. Tapno makaban ni itak itibak nang. Nauma akon itibiyag dito'y away. Saan ko maamot akas ta, anak ko? Kaadwan at arigagay amaala iti sinasaor ket mababtuaw gadi na oras. Depende iti tao ngagtarigagay nang. Nauma akon dito'y away nga awan kalsada ken kuryente. Sigamat ti masabat ko. Adamot dakkelabag mo. Papanam ka di? Mapanak iti syudad. Inak agbirok iti nasaysaya at agasat. Talaga ka di nga awan namnaman ni Ivan ken ka? Kakaasi nga agar-aram. Natarmat ket din Ivan. Ngamjak kayat ti makiasawa iti Manalon. Tagibasitem ka di ti Manalon? Ket isumat ti trabaho ti pamilyam? Day tangarod kat. Nauma akon at tumultulong ijay talon. Kayat ko apadasan ti agbyag asaan ababaan iti panagtalon. Ado ti bimak nang gapo iti panagtalon. Nga magtrabaho dalat ta iti pitak. Jakon kayat ti agtrabaho iti daga. Uray ka sano ka nga to ti arapaap mo. Masapol asaan mo alipatan ti nagtaudam. Adda akon dito'y terminal ti boss. Agtugawak pa'y man dito'y. Sakbay nga awagak ti gayim ko. Wow! Nagtaerket day ta ang lalaki arumwar iti kotsen. Nagtugaw akas lang maulam. Ay, kasigak man. Sir, kasapulan nyo ka diti tulong? Kailangan ka mahulawag. Diyak mawatan tayo na. Ipan ka kumaidya ospital. Ngamjak amo nga imaneho tilugan nyo. Kaya tyo ka dita mga yabak iti taksi. Tulungan na kailangan yung nagsubli ko, check. At awag ka. Sige sir, kumput kayo kanya. Tatulungan kayong agsubli iti kotse. Hello sir, nakaawag kayo mat. Kalata na wala wakita eh. Mabalin ka di akaduandak amapan iti doktor. Amangan ngamin no maulawak iti dalang nagturong iti doktor. Ay, sapay nagsakit ti tiyan ko sir. Agsubli-subli ak ijay banyaw. Kasta ka di. Wen nga rod sir, amangan no jak malapdan ket agsapulak iti banyaw. Ala, adagas di ta medicine cabinet. Agtumar kayo ti agas yon. Wen sir, pasensyan no jak makaumay. Naka-loudspeaker ti cellphone nyo, sir. Isuan nangag ko ti saritaan nyo. Kaasi kayo mat, tanasakit ti tiyan ti inawagan nyo. No di pa'y laumay, amangan noan niya ti mapasamak kada kayo. Mas dawak. No apa akas to'y matentriknak. Italahan da ito eh. Saan ka di a klinika di adda iti asidag, sir? Kitain nyo ka di, oh. Kaluklukat a klinika da ito. Mabalin kayo akaduan ijay, sir. Asidag laang mat. Kumput kayo kanyak. Mabit lang, Rod. Isarak pa itilugan ko. Pakikabilyo man to'y bag ko, sir. Alangan nga itugtugot ko ijay klinika. Ha? Bag mo ka di da ito? Sige. Ikabil mo nga Rod itilugan. Tama pantay ti klinik.
At akadwayaw, sir. Babae mo't. Isutin ang tulong kanyak anapan iti doktor. Kan isutin baon ko anang ipalaboratory iti darak. Kahit anya ti resulta ti laboratorio, sir. Nababaka no ti hemoglobin ko. Iso ana ulawag. Ay, imbag man tadan ang kadwa kada kayo, sir. Nera na nga dak iti terminal ti bus. Dimsagak iti kotsek. Adda ko makasinara ko iti terminal. Ngam na ulawak maten. At ang amin man ang di bagbagayo iti amaulaw kayo. Ngam saan kayo mo't anapan iti doktor. Wan nga rod. Kunak no gagangay laeng dayjay. Tanapuya atanak idi. Angam, apay maten. Tanaulawak manen. Asino ka kaday. Tapay nga adda ka ijay terminal tipos. Apay nga adda pa'y bagmaw. Nagapong ak iji probinsya. Agbiro ka kumaiti trabaho dito'y nana. Anya ko maatrabaho. Ubing ka pa'y mo. Kat masigurado nga awan pa'y nalpas mo a kursaw. Awagak kumatigayim ko. May sa sales girl. Iso kumatipakidagosak. Ngamustaan nakitak ni sir kat na ulaw. Iso tinulungak. Ay, imbagam ka diday taken kwa na. Wen, nana. Iso nga imbaga na akabayatan ti panagbiro ko iti trabaho. Mabalin ko kano ti umay ditoy. Ay, kunak no babae na kaitayon. Ah? Ita kami lang ang nagkita, nana. Di mo ka di kaya ti agbalin akatulaw. Dua kami idi dito uy. Ngampimanaw di kaduak ta nakiasawan. Hello ma'am, nakaawag kayo ma'am. Awan ka din ni Kurt dita. Apay adi na sungbatan ti awag ko. Amang ano in silent na ti cellphone na ma'am. Maululaw nga main. Naggapoy ti doktor ngamin itay bigat. Apay ana pa ni ti doktor. Agsakit ka di? Agulaw ka no ma'am. Simroman nga tanti anemia na. Kasta ka no nga ron ma'am. Anemia ka no. Natangkan ngamin ti ulo na. Ibagada asan nga agpuyat. Agpuyat mo't lang. Diyak amo ma'am. Numalpas ti trabaho kat umunag akon iti kwartaw. Diyak amo no anya nga oras amat maturaw. Bantayam da ita sir mo. Bye. Wan ma'am. Bye. Adda ka din trabaho di anak mo di syudad. Di pa'y maimawag uno nag-text. Naglukaw na. Nag-text kumamit Tapno mo tayo, ti kasasaad na. Huwag nga raw. Ibit-bitin ko pa ijay tawa nga adda signal na di cellphone ko. No makitak tuman ti kabsat di sigo na kaadalan na. Agdamag tuman. Sino ka di day jay aya? Naku maagdamag. Adakan ka numapan ka. Ni nga Edna nga anak ni Tirseng. Ka man nga agpaiso damagay no adan trabaho di anak mo. Papanak mga raw. Diyak makaid na maguroray iti text na. Nakawag ka met. Kumusta ka ditan? Sikakit di dita Simro ka no ti anemiam. Ang mga nagpuypuyat ka manen, gapo iti babae. Ipuy-puyatak ti kawan mo. Nagawid kang aminan. Mailiwak mo na ikan ka. Nagsao tay bolero. Kaslag paiso. Agpaiso ti bagbagak. Uray agpiang-piang ti langit kandaga. Siksika lang ti babae ti biyag ko. Di nakman bulaan, Kurt. Mabayag pa malpas ti kontratak ditoy. Ala, inton malpas ti kontratam. Agawid ka kuma. Inka ka di agbiro kay ti trabaho makunam, Beya? Wan ko, master. Di mo ka di kaya't nga adda kadwa ni Nana Carla ditoy, sir? No kaya't mo lakit iti agkatulong, apay gid dinasaan. Sa anak ngagpilpili iti trabaho, sir. O di mabalin mo ti agtrabaho ditoy, no kaya't mo. Agyaman ako nay, sir. Nga maguray ka man. Kaya't mo ka di? Tayjay ka laangan may isang apartment ko?
At dapay apartment yun, sir. Saan mong ibagbagakin ni Manang Carla? Masapul at di na maamuan na ito eh. Di nakadiam mo ti apartment yun, sir. Saan? Basta di mo ibagbagakan ko na. Nga alain ka nga agyan iti may sa nga apartment ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, binastad ni Bea ni Ivan nga agdatdaton kankwana. Tadi na kano kaya ti makiasawa iti mannalon. Napangarod ni Bea ijay syudad. Tabarang agbaliw ti panagbiag na. Idi nakadanon da ito ijay syudad. Nakita na ni Kurt akasla maulaw. Inasitgan na tapno makasiningad na. Tinulungan na nga ron ni Kurt anapan iti doktor. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Saan mong ibagbagakin ni Manang Carla? Masapul at di na maamuan da ito eh. Di nakadiam mo ti apartment yun, sir. Saan? Basta saan mong ibagbagakin ko na. Gaalain ka nga agyan iti may isang apartment ko, ha? Kaano ta kadiamapan, sir? Itamat lang. Apaman ang makapan ni Manang Carla ijechandaan. Adayo ka di dito'y daytang apartment, sir? Saan matunay? Kumusta tinapanam, kabagays? At ka din trabaho ni Bea. Saan ka naw anapan ije dagos na? Imawag kanu ken ni Edna, nga adda kanu simurutan na pagtrabahuan na. Apay adi na impakaam mo ti ayan na. Day tagaraw ti pagsakitan tinakam kaw. Kaslakat ulag anang lipat iti naglupusan na. Bayam, makalagip to siguro nga gawid. Di kagdanag. Saan ko maliklikan ti agdanag? No muna ta babae mga raud. Awan ti rumba nga pagdanagam. Ang mga naragsak ijayan na. Idinto tagdantanag ka ditoy. Saan mula ko man api na utangan iti kwarta? Tapno awan pinagpliti na api manaw. Jakmet nga rod amaw akas to'y gayam ti aramidan na, kabagays. Pasaray makita ka. Kanayon analiday ka. Saan pa'y anarbati lubong tapno agsanuong ka? Narigat ti makalipat. Bulag samot ti pana ni Cupido. Mamati ka, iti ko nadaapanan ni Cupido. Saan ka makalipat? Ta saan mo kayat alipatan? Kasano ko mamakalipat ha? Kat nang iba ti iti ut iti barokong ko. Adaken ka ti agas day tanga ut-ut. No lipatam, maawan day tanga ut-ut. Apay ko mga ipilit mo ti bagim iti tao, amadikan ka. Kasta ti maibagam tasan asika ti makarik na iti saam amarikriknak. Ngem ibagakmet ken ka, at ti mabastad ken ayat, ti agas ket lipat. Ikagumaak man lang ti manglipat. Kasta inton kwan, mabagtit kakit nga rod, gapoy ti kapapanunot mo. Ha? Kayat mo ka di ti mabagtet. Saan Si Kamat. Kasanungay ang maobrak pa'y daytoy talon ko, numabagtitak. Daytoy ti apartment ko nga ibagbagak. Agyan ka dito, hoy. Kat sika ti pagbalin at aray na. Numayat kalakit di. Anya ti kayat mo asawan, sir?
Di na ko nawagan iti sir. Agden nata dito yan. Agdan na. Agtrabaho ti imayak dito'y syudad, tawan kwarta. O di kang kay ti kwarta mi ti binulan. Basta asikaswen na kas asawam. Asawa? Agdan nata, akas agasawa? Di na ka di kayat. Ikang ka mati ti kwarta mi ti binulan. Agbiag ka kas reyna. Agpanunot akpay. O sige, agpanunot ka. Tagsubliak to. Panawan nak dito yung agmay-maysa? Ay na, di na ko mapanawan dito eh. O sige, mayata kun iti ibagbagam. Good. Ala, sublian ka inton matamdama ha. At dapay biit papanak. Awan mo't ni Bea dito yun, sir. Pimanaw ka daing. Nalabit na pan nagbirok iti trabahonan. Di na ka di kaya katulong dito, sir. Diyak manamukan ko ane. Ada papanak inton madamdama Sana ko namangan dito eh. Kasta ka day, sir. Sa anak nga ruden nga agluto, iti pang malaman. Andakan ka dayta. Ada ngamin sa bali ang negosyok. Kanayo nakto nga awan dito eh. Sa bali manan ang negosyo, sir. Ada sa nga tinigosyok iti sa bali a lugar. Nay, kasla-kala at ngamin day ta, sir. Ay, businessman kayo at talaga. Itaman pa'y, Ivan. Nayaw-awan kan samot anay sanong dito'y balay mi. Wansa nga rod. Jakman amo. No apay nga enturong naktisakak dito'y balayo. Delikadon samot daytan. Addan samot makunkunanan. Wansa nga rod. Ngamin. No adak iti sibay mo. Makalipatak. Tanaragsak ka akasarsarita. Kanuman. Dagita kita palabras. Mayat. Mayat at talaga ti makisarsarita kan ka. Maikat ti bannog. Anya maikat ti banong. Apay, masahista. Nakarkaro pa nga masahista. Saan ka di ako nada? A laughter is the best medicine. Ha? Daytan sa lang ti husto nga imbagam. Ha? Nakatsamba nga ron no kasta. Makaikat ka talaga iti stress. Saan ka day anapingat nga agrayo ni Ivan kini Bea iday? What? Apay ka day? Nakita ngamin anaragsakda kini Carmen nga agsarsarita iti bangsal da Carmen. Kasanaw, kitawan mat dito'y ni Bea. Nuta awan makuna kini Ivan. Ken nagagat pa'y abaro. Santo nga agbisin ti pamilyana. Kaya't kumatday jay nga ubing. Ngamsan may takayat ni Bea. Anya pa'y ti birukan na kini Ivan. Ay, di na mo ti agpili. Ay, jakman amaw iti dayjay nga anak ko. Kinay kayat nakat tinapanay syudad. Madlaw ko nga dasadsado ti anak mo. Mapilpilita namang tulong ken ka ijay talaw. Hello, ma'am. Apay asan asong batan ni Kurt ti telepono. Awan ni sir dito'y, ma'am. Adda ka no sa bali a business na. Anya ka di a business? Babae ka di? Mabalin ka di imot nga ibaga a business ti babae, ma'am. Mga no rason na lang ti business nga ibagbagana. Amukon ti asawak. Awan amok iti dayta, ma'am. Awan mo't nga may tinakita. Saan mo akalkaloban ti madi nga aramid ni sir mo? Ay, saan mo't, ma'am? Dayta lang, no saan ko nga amaw. Ang dalaki ti madi nga aramidan ni Kurt. Pagkunaan niya, ma'am. Awan ti bagbagana a baro a business na. Mga no sabalin dayta. Ay, dayta tiyak mo, ma'am. Isuntula nga ang tikatungtung maw. Aglubot ka. Taintamangan iti restaurant. Kalpasan ha?
Intaggatang kadagiti alikamam ditoy. Mabiit lang nga rod tain nakagpilas. Kartengan ta urayan ka. Awagak ti aking kukuha iti paggatangan ta kadagiti alikaman ditoy apartment. Nayunam dagiti sigod nga da ditoy. Rumbang laeng. Sana kompleto ti alikaman ditoy apartment ta. Nagmayatin ngayon no nayunam pay. Agorderak iti appliances. Awan pa appliances ditoy. Ijay away. Awan na ditoy. Awan kalsada. Awan pa'y kuryente. Ay, boring a panagbiag. Mayat tinatumpungak ditoy. Inawagan na kakadinti anak mo. Awan pa'y magarod. Sika kuman ati mawag ken kuana. Saan magarod nga agring ti cellphone na? Na mga no nagsukat iti number. No napukaw na ti sigod a SIM card na, di na nga ta malagip ti number mo. Dahita ti saan ko nga amaw. No siya kak, narigat ko alagi panti number na. Tanagadumait. Apay, di lakat mailiw kan. Tadi matla sumangpetay nga umiliw. Ay, no ambok la ko mati ayan na. Saan ko mat ngamin nga amaw? Apay no amom. Mapan ka iti jay syudad. Anya pa'y ngay. Ang mga no dapat tindakas ang napasamak ken ko ana. Mabalin ka din nga awisan ka mapan agpasyar. Agpasyar? Sa dino? Uray ijay ili no iso ti kayat mo. Alangan mat ama pantag pasyar ijay talon. Ada ka di kwartam. Ilibre na ka, tawan mat kwarta. Iso nga rod nga awisan ka. Tanaglakwak iti inapit ko anatang, ken Eric. Ay, wun gayam. Nadamag ko anak katsamba ka iti Eric. Ado ka no akaban, tiin lakom. At damat, angam saan aday tati pagsaritaan ta? Ti awis ko kiti, patgam ka di. Ay, wun Grasya daytan. Libre ko naman. Awan pa'y nangilibre kanya ka nagpasyar ket. Uray man nalo naklaeng. Kanayon ka nga ilibre. Nulakat, takayat mo ti pa ilibre. Intang aruda na. Ang mga nagbabawi ka pa eh. Ita, tada amin na masapsapol mo dito yung apartment. Saan ka rumrumar, ha? Agyan ka lang dito uneg. Pumanaw ka kadimanan? Papanam ka di. Ada negosyo. Sana mabalin nga gigyanak lata dito ay. Apay no sumuro takmat. Tapno makasurusuro ak iti trabaho ti negosyante. Saan mo nga mo day, Jay? Di ka pa'y nakadapaw iti kolehiyo. Mabalin mo ti makasuro uray saan anak kapag kolehyo. Dito'y kalatan. Saan mo nga arapaapan ti saan mo akabalan? At damat amin na masapsapol mo dito'y. Sige, no day tati kayat mo. Agyanak nga rod dito'y apartment ngagmalmalum. Ang mga nodyak makasangpat dito'y inton malam. At danas kan nga aramidag. Ita pa'y mga iti restaurant, Carmen. Mabisina kon. Kalpasan ka di panangan ta kat agawid tan. Adda ka di pa'y kayat mo pagpasyaran? Mapanta, no adda pa'y kayat mo. Nasursurtan samat amin na mabalin na pagpasyaran. Agawid tansan. No adda kayat mo agatangan. Gatangan ta. Tapno adda pa kalaglagi pam iti damo pa nagpasyar ta. Tapno pakalaglagi pan ako nam. Gumatang tayo tibanag ngagpada ta. Uray jay saan anangina. Apag iso. Aglaklako iti accessories deta andad ti taas sidag. Gumatang ta iti bracelet. O sige, sikat ti makam mo. Uray sa anak ama nagusar iti bracelet. Agusarak itan. Adda amin ang masapul ko dito eh. Uray agbuya ak iti TV ngagmalmalam. Naimas ataraon. Agmay-may sa akmat. Saan nakapalubusan armoire ni Kurt? Kasla adda madi. Makaboring lakit nga rod. Kasla ak baboy ang matartarakan dito'y. Kasla kulungan to'y ayan ko.
Ay na, agbaliw matlaeng ang ti away tayo. Umay da ka no buldoseren ti kalsada, tamasiminto ka naon. Ay na, nagmayatan no kasta. Adan makadanon dito'y aluglugan. Saan tayon to na magmagna no agudong tayo? Dumanon ton tilugan dito'y. Gamsan pa yan nagaw-awit ti anak ko. Ang mga no nakiasawan, iso nakalipatan. Nga ta? Di naman la umay iyam-amaw ti asawa na. Atap ko lang matkit di Ang mga no sa napalubusan ti asawa nang agawid dito'y. Nalabi ta kasta. Ada nga min lalaki, adi da palubusan ti asawa da nga umiliw mat iti nagtawdan da lugar. Awan ka di matlang ti pinastrak mo dito'y. Ha? Pinastrak? Asino kumatipastrak ka? Anyang iti amok? Ang mga no adamat inawagam mga imay dito'y apartment. Asino kumatiawaga? Kat awan matyam amok dito'y syudad. Jak pa'y maawagan ni ninanang ko. Kasabalin ti SIM card ko, aginatang mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, impan ni Kurt ni Bea iti may sang apartment kat nagdenada. Iti sabali abangir, naragsak da Carmen kan Ivan ang nagpasyar ijay ili. Ijay matsyudad, mangrugi ang masikuran ni Bea, gapu iti kanayon na panagmaymaysa iti apartment da. Ijay mataway adi makkalan na, maragsakan danana Erlinda, tadumano ng ti kalsada kan kuryente iti lugar da. Kabayatan na, idi simangpat ni Kurt ijay apartment, at da dinamag na kan ni Bea. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Ha? Pinastrak? Asino kumatipastrak ka? Amok pa'y ngay. Ang mga no adamat inawagam ngay may dito'y apartment. Asino kumatiawaga? Kat awan matyam amok dito'y syudad. Jak to pa'y maawagan ng ninanang ko. Kasabalin ti SIM card ko aginatang mo. Apay lang amin nga wagam ni nanang mo. Alangan met pa umayam dito'y. Agbalin ket adwa ti taraken ko ataon. Anya? Di mo kayat nga umaymat pumasyar ni nanang ko dito'y? Agpili ka. Ni nanang mo, weno siya. Masapol amay salahan kada kami ti pilyam. Masapul ka di pa'y ngagpili ak. Addaak lang arudan iti sidong mo. Agbaliwan ti lugar tayo. Addan kalsada. Ken dandanin masilawan. Nagmayatan? Nadamatan kuryente tayo dito'y? Tapno mabibiit ang maikabil dagiti poste, imbaga kadagiti kakadwak ngagtutubo at tumulong kami. Imbag man tamayat da amin? Magagarandamat ang maadaan iti kuryente. Isu ang nagboluntaryo da at tumulong. Nasayahat mat nga rod no kasta. Mabiit ti trabaho no adu ti agtitinulong. Wala rod. Adu ti magagaran ang maadaan iti kuryente dito'y away. Malagip ko gayam ni Bea. Mas daaw to inton agawid. Tadan kalsada kan kuryente dito'y. Nakalipat siguron. Manipod pimanaw. Saan na nagparparang? Kailiw mo kadipay? Saanan? Si kanti kailiw ko kanayon. Hello, ma'am.
Sumangpotak iti mabiid nana. Ngam saan mo nga ibagbaga ka ni Kurt? Kaya't ko akalaatan. Kasta ka di, ma'am. Saan ko nga raw nga bagbaga nga imawag kayaw? 1. Ada ngamin gayim ko dita anang yawag nga damading araramidan ti asawak. Madi nga aramid. Anya nga iday ma'am. Saan mo nga amuan? Yun ay unay ko kan ka. Asaan mo nga ibagbagakan ko na ti isasangpad ko iti mabiit. Namnamaan niyo, ma'am. Saan ko nga ibagbaga? Sungbatan nakmatan na, Carmen. Sikati kayat ko nga agbalin asilaw ti bangunak apagtaangan. Tapno di mo mat ko na. Sungbatan ka man laangan. Tamangan wag sa noong ka manan. Agpaiso? Agyaman ak unay, Carmen. Pinaragsak naklaunay. Idi pa'y nga da panagayat ko kan kanya. Sabali lang amin ti inaram mo. Agpaiso tay ko nam idi. Amaagasan ti saam ti puso. Babaan iti pananglipat. No di ka pa'y nakalipat aging gaita. Amangan no nabagtit kan. Saan ko apagbagtitan day di babae? Sika ita ti kapatgan iti puso. Pudno ka di dayta nga ibagbagam. Wan. Ket tapno di ka agduha-duha. Isingasin ko nga agkalaysatan. At daamin akasapulan ta. At damat baboy ko. Kan adawnon ko. Kita man la dagiti paspasamak. Nagkalaysan daywan kan Carmen. Ay, saan daan nagkagasat iti anak ko? Isupay met kumati kayat ko ama manugang. Kanya nga rod nga ay, saan mo't nga rod ama balay na madiktaran ti anak mau ama kiasawa iti di na mo't kayat. Kasano nga tamot itan ni Bea? Nakalipat samot talaga. Saan ka manin nga gladingit? Di ka maawanan iti namnama, agawid tulat ta di anak mo. Sang kaibaga na iday, at ilugar tayo kanaw ket last class, tawan kalsada ken kuryente. Angem ita, adan kalsada ken kuryente. Kaano gat ang agsubli ti anak ko? Panagkunak, nakiasawan di anak mo iti lugar anapanan na. Dakkelan ti tiyan mo, bakit? Masapul nga agyan kalaan dito'y balay. Jakmat kayat ti andalaang dito'y balay ngawan aramiden na. Asideng mo ti balay ta iti kalsada. Agistor kalangan. Awan pa istor dito'y. Ket adamat pagpuunan ta. Istor ko na? Mayat samat day ta na panunot mo Agla ko iti istor ta. Mangipaarami da kita extension to'y balay. Tapno iso ti pagbalin ta nga store. Sige, adakan ka day talakay. Masapul nga isaganaan ta, ti masakbayan day ta sikog mo. At damat gaya men istor dito'y ayan tayaw. Saan tayo na mapanpay di tababa tapno gumatang? Tata, day tamat din na panhunot ni Ivan. Ay wala, tasaan ka pa'y amakapan iti talon. Tanay, dakkelmutin ta tiyan mo. Nga rin tata, nagdakkel nga min ti tiyan ko. Nagdagsen. Singin samot ti agbalin tong anak yaw basang. Ado nga rin ti mangibagbaga ang amangan kanuno singin, tata. Ay, swerte ka no singin ti umunang anak. Agpaiso nga tata. Swerte tama minsan la asikaw, ngam duan amaladaga-adagaos. Maminsan tirigan. Nang nagkuti saritaan nyo kani Tata Baldo itay. Aswerte ti anak asingin. Ayunak ti imbagana. Amam maminsan tirigat mo. Angam? Duang ubing. Matkit di masapul mat ti anos ang mga sikaso iti dua nga ubing. Narigat pa yung ubing da. Ngam no dumakal da, saanan? Agyaman ta iti apo, ta inikan na ta iti anak. Dadi ta ti kayat na ti aganak, ngam saan damot ang maparaburan.
Agyaman akmatkan ka, tainayatnak. Iso nga ay ayatan ka unay-unay. Ay ayatan ka matunay, Ivan. Katsapay la kumatag na nayon ta naragsak. Ipanamnamakan ka, akanayon ta naragsak. Aramidag ti amin, tapno saan tayong agrigat kadagiti agbalin nga anak ta. Kat aramidak mati amin amang tulong kan ka. Mabalin ka di adinak ko maikulong dito'y apartment, Kurt. Anya pa lang ti sapulam. At daaminin dito'y akayat mo. Ginatang mo ti kayat ko akawas. Ngam saan kumit amaaramat dagiti kawas tabaludak dito'y. Nakarikreklamo ka unay. Noon nakiasawa ka iti marigrigat, awan dagito'y anamay mo. Ngam saan nakabalod iti bukod ko apagtangan. Ingkakat agidasaren, tani, mabisina kon. Saan ati lakid-kid dawam? Nuan niya ti kayat ko, iso ti masurot. Aguray nga ron, kainak agidasa. Kartingam tada papanak, kasapulan dak iti negosyo. Sumarunukan, tamabit lang ang matagidasa. Wen, umaya kon. Agsursuro ak ngagmaneho. Tailaklako tinasingad agayim ko ti second hand aban na. Kaya't ko asyak ti manggatang. Ha? Planong ka diti gumatang iti van? Nanginan samat. Saan unay ang nangina ti panangila ko na, tamapan ka no iji abroad. Nalaka no siyak ti manggatang. At ang amin nagkadkaduan mi, hindi pa'y laubing kami. Sa bagay, awan pa iti pampasahero alugan dito eh. Sikat ikaw nan amadaan iti van. Una, kantap no adda aramatan ta amapan di ospital, numadanon ti panaganak mo. Mala, aganad ka ngagsursurong agmaneho. Ipagpagapom ka dagiti agbalin nga anak ta. Wen, mangnamnama ka. Aramidag ti amin, para itinasaliwanwan ang masakbayan ti pamilyata. Nasaliwanwan na yung tibiyag da Ivan. Nagagit na ngamin ngagpadpada kini Carmen nga asawa na. Ay, awan nga raw da. Isudala ang tiada istor kan lugan na dito'y lugar tayo. Kita man la tibyagan niya. Asino ti mang ipagaraw, akas day ti pagbanagan ti inwalin ti anak mo. Iso ko ti agsagsagrap iti kinaduras ita ni Ivan. Sinayang natin na imbag ko maagasat na. Gapo iti tarigagay na makapan ijay syudad. Uray kumaa, no nasayat mo tinagbanagan na ijay napanan na. No dadumakit. Alukuyak ti bukod ko abagay. Anasaysaya at tinagbanagan na ijay syudad. Tapno sa anak unay nga agdandanag. Bakitan di anak mo, amunan ti aramidan na. Saan na siguro mat nga isagmak ti bagbagina. Malagip ko man jay insangpet mo dito'y anibeya. Ayan nang ataitan, sir. Apay adamagam kanyak. Sigod ka di nga amum day jay babae. Saan ba tada kayo ka nga rin tinang isangpet? Saan ka day, sir? Insangpet ko lang, tatinulungan na kidi. Ang pimanawan, saan ka di? Ay, sa bagay, uray kaskasanaw. At damot utang yu anay imbag anak mkan kwa na, sir. Saan ka day? Tsaka mo. Basit la ba nagday jay? Pinadagos ko mat dito'y balay. Sa bagay, daabo na ang maisarong dito'y syudad. Iso nga awan ti husto apakidagusan na. Iso akas lang nakabayad akmatan iti utang ko na imbag anakam kenkwana. Gapo iti panang padagos ko kenkwana idi dito'y balay. Sa bagay matkit de asar. Ngamjak man amo, no apay analagip ko day jay abeya. Manang, ti trabahom tinto na rin. San atila pagtaktaktakam, iti awan ka is-iskan na abanag. Awan ka day ti ka-is-iskan ni Bea, sir. Diyak mo ka. Di ta ka man layangan. Anda pa'y nas ka na papanak. Oh, kumusta ka ditan, Chris? Kaano ka di nga gawid? Mabayag pa'y. Pudno ka di tinadamag ko, nga adda ka numanin pagluklukwam dita? Pagluklukwan nga,
Anya ko mati pagluklukwak ako nam. Di ka naging didiam mo. Makadanon amin kanyak nga aramid mo dita. Ang mga nuduling ti dinuto ka mamang sipot kanyak. Sabali siguro tinakita na nga da aramid na. Kat imbaga na asyak. Napudno amin nga indanon da. Ibabawik dagiti negosyo nga intalagkokan ka. Umapal lang tinangidanon kan kay ti dayta. Ibagam no asino dayta tapag ikarwag. Di ka kamkamali amang loko kanyak. Pagbabawiyam to no kaskasano. Ay, saan man at tila pampanunutem. Adda ka din adlaw mo nga imay nagsiim dito'y balay? Wenno, adda ka din nagdamdamag ken ka? Imay nagsiim, wano nagdamdamag. Apay ka day, sir. Sung batam ti damdamagag. Di nakpagdamagan. Ay, anya ko matidamagan na ngay, sir. Kasano ko mga amok ti damagan na? Kumpurmi at ti damagan na, ti kayat ko asawan. Ay, mati kawakada kayo, sir. Nabartag ka kaday, ta saan numutin nga mo ti bagbagayaw? Saan mon anayunan ti pan nakariribok ko, danga? Danga ka no? Amo ano asino ti danga? Oy, di ka man dumanayaw mudum dita. Kaya't mo tapagawiden ka. Pagawidan na ka di, sir. Ay, agyaman na ka. Agawid ang arudang. Nita. Hoy, agsubli ka ditoy. Imbaga kaya nga agawid ka. Hoy! Oh, apay adi ka matagtagari. Sika, baya. Anya ko mga itibag. Di mo na yun ang tipan nakariribok ko, Adda parikot ko. Anya nga tatiaramida. Tapno makarwarak dito Ang pamarangak nga tangang sakit ti tiyan ko. Tapno ipanak iti doktor. Anya nga ta. Iti kasta. Makapanaw ako dito Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagdaton ni Ivan kan ni Carmen. Sinungbatan ti balasang kat nagkalaysa dagiti dua. Gapo iti kinagagatdang agpadpada. Naadaan da iti store. Kan nakagatang dapayan iti luganda. Naragsak dagitoy, idinto tas an anaragsak ni Bea iti sidong ni Kurt. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Di mo na yun ang tipan nakariribok ko. Adda parikot ko. Anya nga tatiaramidak. Tapno makarwarak dito Agpamarangak nga tangag sakit ti tiyan ko. Tapno ipanak iti doktor. Anya nga tang. Iti kasta. Makapanaw akong dito Oh, anya pa lang tiraramidam. Ingkan agidasar. Tamabisina kon. Nagsakit ti tiyan ko. Oh. Ang mga anuan niya matikingkinan mo. Bueno, saan? Pinaglalaok mo tikinan mo. Tilaang matadda iti ref tikinan ko. Ipanak iti doktor. Anya? Doktor Adagos? Ang mga nubasit la dayta. No saan pa'y nga agimbag, aging gayon madamdama. Awagak ti doktor nga mamok, tao may ditoy. Peste, di nakmatlat taparwaran ti mokong. Hello, ma'am. Adda ka di ibilin yaw. Nana, ada ka din ni sir mo dita. Awan pa'y, ma'am. Imbaga namot itay aldaw asumangput ditaw.
Kayat mo asawan? Addaal daw asaan asumangsangpad dita? Iko, ma'am. Dayta, Maawat akon. Dandani di ka makasao. Tapod no tinaidanon kanya. anya kad tinaidanon ka na kayaw, ma'am. Saan na kanayan na sumangsangpad dita? Tada sa bali a pagaw-awidan na. Pag-awidan na ngay nga ma'am. Anya nga ti amok? Di mo ka di amok? Awan mo ti amok, ma'am. Nana, obserbaram ni sir mo. Bye. Uwan, ma'am. Bye. Sino ti kinasarita mo iti cellphone mo? Ada kayo dita, sir. Apag iso nga agbabay ka, edi sumangpeta. Ay, irong number laang, sir. Iso nga inadap ko. Ang mga nuadamot sa baling awawagam. Ay, saan mo, sir? Sung batak laang mo, no daw mawag. Ala, saan ka na sumungbat? Ingkakit din iti trabaho mo. Sana day ta cellphone mo into naram. Nalpas ko amin ang atrabaho, sir. Ingka washingan ti ko check. Magagaranak iti panaganak mo. Bakit? Singin ti resulta ti ultrasound. Husto ti atap ti kadwan asingin ka no, tanagdakkel ti tiyan ko. Uray no kasta. Saan mo nga ibagbaga asingin ti resulta ti ultrasound mo? Taapay matlakay. Tapno sorpresa mat O sige, no iso ti kayat mo, di iso. Mahilig ka talaga ti sorpresa. Bayam ida nga aguray no rumwar ti anak ta. Sa bagay, adulat na kadakwada ti agatap asingin da ka no. At dagat nga rod ang magagaranak ang makakita, iti singin nga anak ta. Lakwad nakman iti mantika ken bugo ang basang. Ay, da kayo matgayam, nana. Ay, madamag ko man. Saan ka di pa yan nagaw-awid ni Bea? Ay, jak madam, maubalasang kau. Saan ko pa'y nga amaw ti ayan na? Anya? Saan nyo nga ammo ti ayan na kunayo, nana? Ay, day tatipod na, balasang kau. Saan kayo kadingagin inawag, nana? Ay, saan balasang ko? Saan ko ang makontak ti number na? At dalakit di Facebook account na, nana. Ijayo akontakan. Kano di kiipadlaang mati cellphone ko, basang. Saan ko nga amaw ti ag cellphone iti touchscreen ako nada? Padasag tuman nga birukan ti Facebook account na abaro, nana? Apa yan, basang? Nakarupangat ka mat anagapot di ta tiyan, maw. Kalat nagsakit ti tiyan ko, nana. Ayan ka din nila kay maw ta inakayaban. Agyaman aklaangan, nana. Awag aklaangan ni Ivan. Napansa ija talon. Hello, bakit? Apay ngay mawag ka? Anda ka di parikot dita? Nasakit ti tiyan ko. Umay ka kumahan. Ha? Nasakit ti tiyan mo, kunam? Sige, umaya kon. Sige, tani, nagsakit na talagaan. Wen, umaya kon. Di kagdanag. Sige, tairikap kontestor. Bye. O sige, bye. Nagsakitan ti tiyan ni Carmen. Inak ko maayaban ni Ivan nga asawa na. Ngam ko na ni Carmen nga awagan na kanulaangan. Mamati asingin ti anak da, tanagdakkel ti tiyan na. Uray siya nga round. Kastamot ti atap ko. Singin. Sana parikot ti pangiluganan na, tadamot bukod da alugan. Ay, una. Nalaing da nang isagana iti masapsapul da. Nasaya ato ti masakbayan da, taadama ko na pagsapulan da. Timuras at talagan ni Ivan. Ayan nga taabutan ti anak ko. Di mo la sumangputan. Malagip mo manin ti anak mo. Ngam ti saludsawd, malaglagip na ka nga tamay. Ay makapadis mayaman no maminsan.
Kamanyagay nga raw, awan maaramidak. Lumakalagip agaawid ko ma. Agmay may saak manan dito apartment. Nagkamali aksa. Nabak na ngagpaiso ni Kurt. Ngam sa anak anaragsak anak akulong. Kaslabilit anak katangkal. Bastante manti kanin na anay kabil iti tangkal na. Di na maipayakpak dagiti payak na. Mayari gak iti bilit anak katangkal at tarakan timang pakpakan. Makarwarak pa ingata dito'y atangkal. Mabalin la ko ma. Sumurot ak mo ti delivery room. Saan ka no amabalin ko natin, nurse? Ang yan ka laang dito'y ruhar. Orayon nak dito'y. Sige nga ron bakat. Isarakdakan iji delivery room. At daak lang dito'y. Sapay ko ma. Ta sa anak unay amarigatan. Nagsakit madigayam ti aganak. Ano Sam, bakit? Amok akaba alam da ita. Si Kapay ang natured? Sige, umunag kami nga rudan iti delivery room. Unam idi nga ikanak iti kwarta. Ngam di nakmat ikikan, Kurt. Anuam ko mati kwarta. Gatgatangag mat amin na masapsapol mo dito yung apartment. Kastoy kadilatan, Kurt. Panawan kan sangpet anak dito eh. Amang ano sumurot kay ti sabali a lalaki no makarwar ka. Apay ko maasumurutak. Adda ka mo't alalaki iti biyag ko. Idi nga minimbagak nga agden nata. Kat nagmayat ka adagos. Idi imbagak nga ikang ka iti kwarta. Kunak no napudno ka iti imbagam. Ngam saan gayam. Inalililaw na. No nasirib ka, nasirsiribak. Amok a kinabak ng laang ti sapsapulem. Nga malas mo, tasyak tinasarakam. Anya? Apay kasta ti adda di ta panunot mo. Agsipod ta kastamat ti kapanunutak idi. Inaramat ko lang ti utak ko. Ay, di ka maawatan. Anya ti kayat mo asawan. Bayam at ipasamak ken gundaway ti mangiparangarang ken ka. Agyamanak iti apo. Tagpapada kayo ang nakaradkad nga agiina. Napakapsutan naklaan. Tanagdadakkel na doon. Panay lalaki. Medyo narigata nak. Indon sumaruno. Singin mat a babae. Di ka man. Nagsigat ti aganak niya. Kan anak ko pa'y lang. Singin man ang tibagbagam. Kun kunaklaan mat a bakit? Ala, aginanakan. Tapno daras ko pumigsa. Anya ti kayat mo akanan. Tayo so tigatangag. Uray anya ditan. Basta jada sabaw na. Alang rod, aginanakan, tayo nakgumatang. Mabiitak laang. Napudot ti kayat ko asabaw Wen, matungpal, bakit? Ipalutok, tapno napudot ang makadanon dito eh. Adda kayon, ma'am. Apay adiyo imbagbaga. Agsiputada kayat ko adoktalan. Anya nga oras nga agawid ni Kurt, nana. Ay, jaka mo, ma'am. Ngam amangan no saan asumangput itangal daw. Tadi na imbaga asumangput, ma'am. Amom ka din no sa dino ti pagawawidan na, no sana sumangpet. Saan tadyak mo't dinamdamag, ma'am. Nabayag ka din na kasta ti aramid na? Nabayag mo't basitin, ma'am. Ti awanan bain a lalaki. Impiyar ko kankwa na ti negosyo ka. Ngam usaron na nga agbabae. Ha! Saan amabalin kanyak? Hello, gayam. Mangibaon ka man iti mangsipot ka ni Kurt? No sa dino ti pagawidan na inton madamdama? Wan nga rod gayam. Agpaiso ti indanon mo kanyak, aman manukan no asumangpat diti balay. Sige gayam. Saan kayo pa'y agpadlaw? Numapanag nagak nga da sa bali akadenden nana. Idarong ko ida.
Okay, friend. Bye! Anya dyan nangag ko, ma'am. Adda sa balay akademden na ni sir. Day tatipod no, nana. Impiyar ko tinegosyo kan ko na. Ita, siyak tilokon na. Babaan iti panakiden nana iti sabali a babae. Iso nga taman man nga agaway. Kasta tinaidanan kanyak. Oray addaak iti adayo. Adda pan nakamatak ditoy. Ay, kita umlat nga agpaiso ti maaramitan ti kwarta. Uray adayo kayaw. No adda tangdanan nyo amang sipot iti tao. Maamuan nyo lata ti aramid ti pinanawan nyo. Saan kumat nga ipalubos alukon nak ni Kurt? No asino man ti babae na. Ramanan na ti pait ti pungtot ko. Anya ka di ti aramidin niya, ma'am. Ag-date da, ijay pagbaludan. Anya ti resulta ti panang tik-tik dakin ni sir, ma'am. Natuntun da ti apartment ang nagawidan na. Natiliw ka din, ma'am. Asino ti babae na. Idarum ko dagiti awanan bain. Sumit lagayam aman manon nga agawid dito, ma'am. Ti pagsakitan tinakam ko. Kwartak ti aramatan na. Tawan mat inkamang na kanyak. Kukwak ti negosyo mi. Ay, kasta ka di, ma'am. Kunakano kukwan ni sir ti iman manihar na. Empleyadok idi ni Kurt. Idi nagasawa kami. Gusto mat nga imay ka nag-apply kada kami. Kas babaulan. Kasta gayam, ma'am. Diyak impagarop ada kayo gayam ti akin negosyo. Kadagiti imat matunan na. Gapo iti panagayat ko kankwana. Impaay ko amin a panagtalag. Ngam kastoy, ti isupapak na kanya. Adda kayo matgaya main barok. Kumusta nga iti asawam? Tata. Puno ti atapyo, asingin ti anak mi. Ah, Dua lalaki. kunakun kay. Swerte yo ti singin nga anak yo, barok. Agyaman nak itim bagayo, tata. Nakaragrag sakak ita. Talaga kasta ti marik na ti agdadamo nga ama. Maayatanak nga agpasada. Taadadu amang namnama kanyak, tata. Ay nagasat ti pamilyam. Tanagaget ka padre di pamilya, baro. Anya ka di dagit na awit mo? Groceries, ken may karga iti ref, apang kusina. Mabalin ka di arumor taman. Nabayagan ang jak rimrimwal. Jak pa'y masangoy ta. Rumor tanto, inton addan panawan ko arumor. Apay ako nam ngawan panawin mo. Ado ti asikaswak iti negosyo. Asikaswam dagitin sangpet ko. Siyak ti mangkita, no asino tinagtok-tok. Police? Sabalin samat arwangan ti tinuktok yo. Da kayo a pulis. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy ti serye tayo ita alawas ang napauluan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinanggap ni Bea ti Aglibas, ngam napaay daytoy. Kabayatan na, adda nangidanon ken ni Chris, nga adda paglulukwan ni Kurt nga asawa na. Iti sabali abangir, singin ti anak ni Carmen, kat naragsak launay ni Ivan. Iti matsyudad, simangpat ni Chris manipod abroad,
Binilin na ti gayem na apulis. Pinatiktikan da no sa dino ti pagaw-awidan ni Kurt. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Napaay at tarigagay. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Asikasuam dagitin sangpet ko. Tasyak ti mapanmang kita no asino tinagtuktok. Pulis? Sabalin samot arwangan ti tinuktok yo. Da kayo a pulis. Sumurot kayo asitatan lugo di ti babaya kalibin mo. No di mo kaya tadakdakas ti mapasamak kada kayo. Ha? Asino kuma tinagreklamo kontra kanya? Ti asawam ni Ma'am Chris. Sige, kakadwa. Pusasan yu ida. Saan? Di na kami pusasan. Kasano kumaan ni Chris tinagreklamo kat awan mat ditoy? Ti kunam. Amunan ti kadda ti babaya kalibin mo. Ha? Manon nga aldaw, asip-siputan da kayo. Anya da ito ikay. Adda asawam. Kunak man no awan asawam. Imposible ti imbaga ti sinalbaga pulis. At da ija abroad ti asawak. Yak ninamna mga inaramat na klaan. Adda gayam asawam. Apay di mo imbagbaga. Di ka mat nagdamdamag. Anya ita da ito yan. Kulong na kiti apartment. Iti kulungan ti kriminal ti pakay kulungak. Pudno nga tangad da dito'y Pilipinas ni Chris. Anya kumangay tamok kada kita. Jakla ko man pimampanaw ijay away me. Oray simple ti biyag ko ijay. Tanawaya ka kaslabil nita sana nakatangkal. Nawaya amang ipayakpak iti payak na. Nay, apay akas tatilangam, kaskala na uraman. Ay, jakban ambo. Kalaat analagip ko ni Bea. Ay, simrumanin ti iliw mo iti anak mau, adi nakamanla malagi. Kastoy sa ti ina. Uray malipatan na ka ti anak. Saan lata makalipat ti ina? Di ka mababalaw, no kastaman ti riknam. Mapabasol na kaday no kastoy ti mariknak. Saan? Agmasanakan ka. No saan mula ko mga anak ni Bea? Ibalakad ko alipatan mo. Total, nalipatan na kamutan. Hello. Ada ka di madamag, sir. Adan iti presento dagiti dua, ma'am. Agyamanak, sir. Umayak di ta intun madamdama. Tapno makitak ti awanan bain nga asawa ken ti babae na. Un, ma'am. Adadan adwa iti selda dito'y presento ti pulisya. Agyamanak iti kinaalibtak yo anang sapol kadakwada, sir. Sinurot mi itinalimot ti asawa yu, ma'am. Nagmarket pay. Sakpay ang nagturong iti apartment nga babangan na. Imbag ta di na inyawid dito'y balay ko ti babae na. Sige, ma'am. Netalang ti bagak. Bye. Agyamanak unay, sir. Bye. At dan iti presinto ni sir, kanti babae na, ma'am. Kasta tinyawag ti pulis. Kadwa na ti babae na ijay. Sino nga ta ti babae na, ma'am? No kayat mo, kuyogan nak tamapantay ijay presinto. Makitam to mo ti babae ni Kurt. Surot na kijay presenta, ma'am. Di mo kadi kayat ti sumurot kanyak, nana. Ay ikayat ko, ma'am. Tadyak pa'y nakadaanon iti presinto ti pulis. Agrubwat ka nga rodan, tamapantan. Kuna ti pulis, nga umay kanot ni asawam inton madamdama. Ibagata nga awan relasyon ta. Tapno saan ta mabalod. Masigurado ka di dapat yan, tanagnaid na adwa iti may sang apartment. Medyo naunday ang panawan. Di ibagata katulong ka lang ijay. Daytoy tinaalak iti taligagay kong agnamay. Nagkasangan. Agnamnam ayak iti sidong tinaban ni itak. Nga malas.
Isumit lagayam akas jay timbagam kanyak. Tauray si ka, kat iso ti aramid mo. Inatap mo nga imayak nagsapul iti baknang. Basta, ibagata nga awan relasyon ta. Tapno saan ta mabalod. Patyanda nga ta, katawan ka iti simang patyasawam. Adda balayo, ngam sabali ti pagaw-awidam. O anya, mayat ka di ti ag-date di tao nagtiselda? Da kayo amang lilipot? Honey, pakawanan na. Sigapay lang ti ay ayatek. Inaramat ko lang dito yung babae. Tawan kamat ngamin. Bea, sika ti babae ni Sir. Wana na. Jay, imbaga na ngagkatulong iti maisa nga apartment. Apay anak idan na ka. Kuang amin, ingkulong na, di nak pinalubusan arumor. Anya, Day tatipod no na. Patyandak ko ma. Idulin mo tinapasadaak bakat. Imbag lang nga usaran to dagiti singin nga anak ta. imbaglakit din. Tanasisingpat dagiti anak ta. Di da ko na'y parigatan ang mga wir kadakwada. Agpada ta ngamin anasingpat. Imala ka data ti anak ta. Nasingpat ka kadimat? Ha? Kinayatnak ka din o sa anak anasingpat? Alaman? Sa bagay, nasingpat ka mata talaga. Ngam no saan ka nasingpat? Amangan no saan ta nagkatuluyan. Saanan ang maibabawi, tagin inayat ta. Samay sa, dagiti ubing ti talged ta. Isuda ti bunga ti ayan ayat ta. At adaitan nga aggagata para kada kayo amin. Ay-ayatan ka, ganda kiti anak ta. Kasta akmat lakay. Ay ayatan kayo kadagiti ubing. Kat ikarik, nga agnanayon daytoy aragsak tayo, bakat. Agpaiso ka di ti imbaga ti babaeng kanina na Carla? Kurt? Saan? Agululbod dayta babae. Katulong ko lang dayta. Ayop ka lalaki. Kita agman no asino ka data ti patyan na. Anya ka di ti kayat mo nga ibaga? Babae akirida. Katulong nga paiso timbaga na kanyak, ma'am. Kuna na nga da trabaho iti apartment, ngam intangkal na kakaslabilit. Anya ti kayat mo asawan. Nagbalinak abalod iti apartment na, ma'am. Kayat ko ti pumanaw, ngam numapan ag trabaho, ilak na ti apartment, jak makarwar. Naaramid mo dayta iti maysa a babae? Pudno dayta, ma'am. Inosente ak. Pagawidan na kuman ijay away ang nagkapwak. Ni Sir Laang ti paikulong yu, tama ng alilaw. Nana Carla, kayat kong agpalawag ka. Anya ka diti palawag ka, ma'am. Apay nga amam dayjay abeya. Adda iti aldaw anaulaw ni Sir ijay terminal ti boss. Naira na kanu nga adda ijay ni Bea. Iso tinang tulong kin ni Sir anapan iti doktor. Saan nga ta arason dalaang dayta? Gaputaawan pakidagusan ni Bea. Tadamo na kanu ti umay dito'y syudad. Nakidagus pa ilaang ijay balayyaw. Talaga ka di nga agdadamo dito'y syudad dayjay a babae. Uwan siguro, abam, tadapay bagahin na. Awagan na kumatigayam na nga adda dito'y syudad. Ngam nakita na ni Sir anaulaw, iswa tinulungan na. No kasta. Pudno ti sasawan dayjay abeya. Inkulong kano ni Kurt. Day tatisan kong amaw, ma'am. Sige, sublyak ida. Awanan ka iti bain, Kurt. Gaputa awanak. Nangala ka iti kasukat ko. Nalipatam ka di aday tanagan mo a Kurt. Tiin kamang mula ang kanya. Di na kumamat pa ibalod, honey. Pakawanan na kuma. Pangasiyo, ma'am.
Isanod yu kumatidarom yung kontra kanya. Tanagsagaba ak matitisidong ti asawa yu. Dinak matinaram. Ngam nakiden na ka iti asawak. Saan ko nga mga da asawa ni sir? Saan ko mat nga inayat ti asawa yu, ma'am? Mingkulong na. Kasano ikan, Kurt? Um, No idarom na kaday ti a babae. Gapo iti panangikulong mo kankwana. Ad-adon ti kaso. Saan nakagdarom, ma'am? Umanayon nga isanod yu ti kaso. Tagawid na kiti lugar mi. Saan akon nga umay pay dito'y syudad? Pangasiyo, ma'am. Masya anak mo't kinibeya, ma'am. Damon ati umay dito'y syudad. Ngamkas jay tinagbanagan na. No maminsan. Maditi basta pumanaw iti pagtaengan. No saan ka sigurado iti papanam. Awan mo't lang kas iti pagtaengan na pagnaudan. Sa bagay, kuna na ngamin kanyak nga imay kano dito, tagbirok iti trabaho na, tanauma ijay away. Kasta ka di. Kasimot nga rod no kasta. No lakit ingkarina nga agawid ijay lugar da. Pagawidin yun, ma'am, kasimot. Nakitak mo't kit di, tinapod no nga idadawat na iti pamakawan. Siya kunti dumawat iti pamakawan. Tanakadwak mo't dito'y iti apagbiit. Kat nasingput mo't, ma'am. Gumatagak man iti asukar, balasang kaw. Mabit lang, nana. Ay na. Nagmayat kat ti garakgak dagiti anak mo, di tao nagbalasang kaw. Ah? Wala na. Basit lang aray aw kadakwada, aggarakgakdan. Adada adwa iti unag ti krib na. Ada siguro nila kay ko iti ayanda. Nigayam amada ti mangray-ray aw kadakwada. Iso naggagarakgak da. Wala na. Basta sumangpot anapan nagpasada, dagiti dua ti sangwen na. Kaslasan anabannog. Pakakitaan anasingpet, kada kayo a pamilya na. Wala na. San ko apagbabawyan ti panakiasawa kenkwana. Nadungo kada kami nga agiina. Ay, nagmayaten akitaan. No ti lalaki ket ti anak na ti ammo na akitaan. No kasjay a sumangpet. Kasano itada ito yan? No di nakpakawanan ti asawam. Jaklakit di kayat ti makulong. Sika kumalaang ti makulong. Apay akelata si Mangpet. Adi na imbagbaga. Amangan no adda na kaidanon kan kwa na. Iso anagawid adi na imbagbaga kan ka. Nalabit akasta. Asino nga ta ti awanan bain nga umapal? Saan nga ta ani Carla? Apay, amo na kadi nga ingkulong na kaigi apartment? Kasano ko mga iso tinangidanon iti asawam? Asino nga ta tinangidanon? Di namat nagpaisoan mo. Amang ano at dagayom ti asawam anangidanon kan kwa na. Inyawag na ti kayat ko asawan. Ay na, nakaayayat dagiti singin nga anak da Carmen. Umapal ka kaday. Ay, saan bait? Masayangan aklaan. No kumasaan abinastad ti anak ko ni Ivan. Isu kumaita ti agnumnumar iti kinasingpat ken kinagagat ni Ivan. Saan nga isuda ti agkagasat? Wen nga taa. No apay mga imbaga ti anak ko anauman iti biyag dito'y away. Binastad na gapo iti kinamanalon na. Nauman Ngamain, adasad-sadot na. Wen nga rod. Ay, kasan umat nga taitan dyan akaw. Tapno di mo met ko na. Padasan ta ti mapanijay syudad. Agpaspasarak ta. Wenno agreport ta kadagiti pulis. Tabiruken dati anak mo. Agpaisaw. Kadwa anak ang mapanijay syudad. Wen, nga magurnong tapay
Narigat ti mapanijay syudad, akurang ti kwartata. Pudno ka diti imbagam nga agawid ka iti awan